Aphrangsi nelitum Nilip aparlo Panjan APHLC ahin pen kadokave aphanta kardom pajirlo, kardom. Neli men Bikha Tokbi, neli non amat Nilip APHLC along lamjai sarpo apusi pen dun. Akenangsot alamthe lahelo, nelitum kachingrum nangkok abang ke. Kevangji 2026 kan MLA election ahut kosonsi APHLC nelitum anatthu pen tame hondung abut pen cherap un thekji ma lapu kap nelitum ningve Panjan APHLC aphan pen. Lapen puthot, chingvai mun ahut nelitum rat aphan kepachini kangtung abang lahelo. Je BJP IP cells lapen BJP along spokesperson atum, lapen BJP CM along advisor atum, kopi kosonsi la-an Bengali lapen Bihari atum aphan kaphere ma, laso alam aputhak tame nelitum ningve Panjan along kepon nangkok. Nanglitum ahokpet BJP pu kechipu atum, nanglitum ajakong kedo atum, ilitum Sixth Schedule alongri along nangkedodun a dipokpet arleng aphan lamvoi pi haihe, amek pi kai haihe, bonta me Karbi ahijan lo pulotangte nanglitum press meet kedo nangdeng ronji, lapen komane BJP aphan pudok lo pulotangte adon adon dampo, dampak dampakpo, nanglitum gunda type pen kechok ketheng lapen kether. Lasi nelitum ahin pen nangchoningrilo, nanglitum laso akam abang ington iknoi. Lapen puthot nelitum pudam thuji lahelo, APHLC Central Committee a President akehai J I sir kaningje alam non nangchekok bomlo. Halaso ta pulo je labangso election kehai ke BJP le kehai kali, labang ke Bihari lapen Bengali atumsi kehai. Thik non nangchekok tanglo. Non ke BJP atum jongsi Bengali atum pen isivet pulotangte abang ke BJP atum masi non nangpurong. Te CM ta BJP lo, MP ta BJP lo, MAC lapen kadokave council along MAC pen chenglok, chairman pen chenglok ta BJP lo mati. Te chahai si non nanglitum BJP hejan le nangtum aphan nangpu. Dak pen nanglitum chinilo, Bengali lapen Bihari atum ke BJP pu abang ke pakai. Halatum ke amolam ke dak ilitum alongle kelang nangcherai thip ke thanlo, laso along nanglitum tame lamthe kevoidun ma. Athe nanglitum non ketot prong, nanglitum karjap alongle lake Sixth Schedule alongle. Lasi Sixth Schedule chodorde pusi nanglitum BJP atum kipu pu, seta J I sir pulo, kecho ahormu kali. Dei. Lasi nanglitum lahaihui kachinine apotsi J I sir mate APHLC atum aphan nangtum kiputot aret titi nangtum ingtonnoi pusi nelitum ahin pen pulo. 1951 aningkan aphrang, lata cut off year abang ke 12 years dothulang, lasi sot pen le langlo pute 1938. Laso aphrang kevang atum aphan abang ke dak tribals land mate itum Sixth Schedule area along abang ke patta pi-un. Lata ithe alam dothulang, 1951 pen aphi sitame dak ke non-tribals atum abang ke Sixth Schedule area mate tribals area abang ke longle patta ke lake long-un-elo. Lapen ako dothulang, tribals amonit lo pusitame, neke Sixth Schedule area pensi kevanglo pura dhorok, Nagaland pen, Mizoram pen pu atum sitame, 1951 pen aphi kevang atum aphan sitame lake longle patta ke pi-un-elo. Lasi nelitum klardak pen nelitum ahin pen ta puthu lethotlo, je nanglitum BJP atum akechokche nanglitum la Sixth Schedule aron karkan. Keche kebe aso atum aphan amen ingthanoi pu nanglitum ka atang thangthe pen apotsi pini ke Karbi Anglong arat atum therak nangkoklo, council atum amahang api-etlo, nelitum kadokave nanglitum ajoine pen nelitum non therak memelo. Lasi nanglitum akechokche lahelo, voter list pen amen kangthanthe ek nombor lahelo nangtum kechokche. Lasi labang nanglitum non amat pen therak noi pusi nelitum ahin pen ta pulo. La ithetheni alam ini pensi nelitum alam kita ikut pokok.